Қарағандыда көлік тізгіндеген жүкті әйел апаттан аман қалды. Жол үстінде келе жатып есінен таңған келіншекті полицейлер құтқарды. Қаланың орталық көшесінде қаңтарылған көлік тәртіп сақшыларының күмәнін туғызған. Тексере келе ессіз жатқан әйелді көріп дереу өз көліктерімен ауруханаға жеткізеді. Болашақ ананы дәрігерлер бірден жансақтау бөліміне жатқызады. Науқас келіншектің туыстары тәртіп сақшыларына алғыс айтып жатыр. Құтқарушы полицейлерге марапат тағайындауды да ұсынған.